Pariaman, pulo angkonyo batanang manjago sansai den malang den. Oi di rantau indah dosa nang di kampung marasai badan kama badan kabatenggang sajak mati mandehkan duang 68 Sansai den malang den. Rupui sarui panjang laba panek pandan maladungkan yidui sanang laba panek badan menangguangkan ondeh jakan duang dalam bakam wipina mudonyo de ulah kasih mendalam di gayung sudi matonyo sansai den malang den. Oilah masak nasi rangkapau coba dak jo sambarandang tadanga adia maimbau we udah capek lah pulang ampe puluh datang sansai den malang den. Oi si udin anarang tiku marantau ka Pariaman menangi taga di pintu malape udah berjalan yo karantau sana ragukan coret lah di situ ondeh jakan duang oi sansai den malang den. Oi Samsudin Burhanuddin salat biasa katiduran salapan duo bapilin salapan puluh salapan ondeh jakan duang oi sansai den malang den. Halo Sobat Trip, kalau ke Sumbar jangan lupa ke Pariaman. Jangan lupa menjago ondeh jakan duang oi sansai
pasaman ku rinci babagi duo. Taraga usah bapasan dalam mimpi kita basuo. Onde dia kan buang oi, sansai deh, malang deh. sana. Nah, kaliko ada trip di Matako. Iya, di Pariaman. Kota Pariaman adalah salah satu kota yang ada di Sumatera Barat, Ranah Minang Tacinto. Nah, jadi ada salah satu desa di Pariaman ke sana dan masuk ke dalam 50 desa wisata yang dinobatkan oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Dan hari ini tadi itu Mas Menteri kita, Papa Online kita, Sandiaga Salahuddin Uno hadir di Pariaman. Ya, mungkin Datrip memang sengaja tujuannya ndak untuk bersobok sama beliau, tapi kira-kira yang membuat penasaran pasti
Seperti apa sih keindahan desa salah satu desa wisata yang ada di Kota Pariaman kok? Jadi akan kita balut dalam video ke sana. Nah, bahan ndak karaja, bahan ndak kasero, mungkin gara-gara iko harga ajo piaman naiknya. Karena memang tampe enan derajat dan mungkin bertanggung jawab. Ah, itu yang paling penting sana kan. Kita cari bah keindahan pariwisata atau keindahan alam, banyak layanan sana, ada keindahan kulinernya, beragam hal-hal lain yang ada di Pariaman. Mbak Amodenya cek gitu.